Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Komisi 3 DPRD Banjarmasin kembali menyambangi jumbatan HKSN, penyambung arus lalu lintas Banjarmasin Utara wan Banjarmasin Barat, jelang tengah hari Rabu 22 September 2021. Kunjungan lapangan ini berkaitan dengan proyek pemasangan tiang pancang jumbatan masih kada terlaksana lantaran pembebasan lahannya masih belum tuntas. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Komisi 3 DPRD Banjarmasin kembali menyambangi jumbatan HKSN penyambung arus lalu lintas Banjarmasin Utara wan Banjarmasin Barat jelang tengah hari Rabu 22 September 2021. Kunjungan lapangan ini berkaitan dengan proyek pemasangan tiang pancang jumbatan masih kada terlaksana lantaran pembebasan lahannya masih belum tuntas. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pemantauan memadahkan, kunjungan lapangan ini untuk memastikan pembangunan jumbatan HKSN ini sesuai dengan waktu wan jadwal nang telah ditentukan. Ternyata masih ada nang menjadi catatan, di antaranya material, yaitu tiang pancang nang sebagian pemesanannya masih kada sesuai dengan kebutuhan dikarenakan masalah waktu. Selain itu, masalah pembebasan lahan nang ternyata masih belum selesai, sehingga Dinas PUPR wan Perkim Banjarmasin diminta untuk sesegeranya membebaskan lahan tiga lokasi rumah warga. Bila kada terbebaskan, maka kelanjutan pembangunan jumbatan tersebut dikhawatirkan akan terhenti. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, dananya sudah dianggarkan dalam APBD perubahan 2021. Tiga dari bulan September, yang tentunya Oktober, yang tentunya ya kita berharap bahwa pelaksanaan itu sesuai dengan apa, jadwal-jadwal mereka. Nah, ini ada sesuatu yang saya kira kalau ini tidak terselesaikan, misalnya pembebasan, justru akan menghambat sebetulnya, dan ini akan mempengaruhi juga dari penyelesaian masalah jembatan itu sendiri. Nah, itulah yang saya kira harus di-clear-kan oleh pemerintah kota. Karena kalau bicara misalnya katakanlah proses ini panjang sampai ada konsinyasi, tentu akan memakan waktu, tentu juga akan memberikan apa nih, waktu juga untuk kontraktor untuk menyelesaikan apa, untuk menyelesaikan pembangunan tiang pancang, dikarenakan tadi waktu yang disediakan itu ternyata mepet dengan hal-hal lain, sehingga dari segi apa, pengerjaan justru molor seperti itu. Sementara itu, pengawas pelaksana proyek PT Khaida Lestari, Katni, menyatakan kendala yang dihadapi kontraktor adalah masalah pembebasan lahan. Katni pun meminta instansi terkait di pemerintah kota untuk sesegeranya menyelesaikan pembebasan tiga rumah lahan warga tersebut. Sekitar 40 titik kurang lebihnya itu. Itu apa, tersisa apa tuh? Tersisa spon, sponpel yang belum dikirim, tapi spon itu sudah dikirim, tinggal bongkarnya tanggal 23 ini. Di pelabuhan. Bangunan itu ada kendalanya lah sama pembangunan. Kalau yang tiga buah rumah itu, kalau dari kendala dari kontraktor memang sih terkendala, tapi lebih baiknya kalau masalah rumah yang terkendala di kontraktor itu mudah-mudahan cepat terselesai. Itu tidak bisa dilanjutkan apa? Ini harus dulu selesai atau Ya, bisa ke sisi lain kalau ke mau bangunan dulu? Melanjutkan jembatan, karena kita nyangkutnya di tiga buah rumah itu, karena saya belum bisa menyelesaikan karena masih ada kendala tiga buah rumah itu. Berarti ada kendala juga. Iya. Katni menegaskan, bila pembebasan lahan warga bisa secepatnya terselesaikan, maka pengerjaan jumbatan HKSN ini bisa rampung pada akhir tahun 2021.